Shrá bhí Seán atá ag dul arás an céad capital é Téacs agus Trialacha i dó an Ailgéabar a haon. So an céad ceist an seo is conas Sloinn a shimpliú. Agus táid chun feiceant seo cuid ai dús. So tá 1, 2, 3, 4, 5, 6 terma difriúla againn. Tá is againn gur termí difriúla iad bhór go bhfuil siad scartha leis an móda, lúda an seo, móda agus an lúda an sin. Okay. So chun iad a shimpliú, caithfimid na termí cosúla a chur le chéile. So tá 4 an seo, tá lúda dó an sin. Níl aon terma eile ann le éas ann. Okay, so 4 lúda dó sin dó an sin sé bí, móda bí. So sin 7 bí. Agus ná déan de rúd, gur bé bí, tá sé sin ag seasamh do 1 bí. So má tá 6 bí, móda 1 bí againn, tá 7 bí againn. Okay, is féidir leat scríb mar 1 bí, nó is féidir leat scríb just mar bí. Sa tlí céine, lúda bí, seasan sé de lúda 1 bí. Ná déan de rúd sin, it's antáachta. Bíonn siad ag teach suas gur réalta. Okay, agus an rud déarnach an tarseach sin an uimhir in éonar. So we have móda 6, lúda 3, sin móda 3. Okay? Agus inis ag feiceann an seo, níl aon terma eile cosúla gur féidir linn a chur le chéile. Dó móda 7 bí, ní féidir lem iad a himú. Tá sé cosúla, dó gá apple, má tá tú caint méall ar agus 7 banana. Ní féidir leat iad a chur le chéile. Okay? Agus rá go bhfuil 9 banana agus. Ní déan sé chéal. Cáimid just ag rá gurbééis sin an rud thugainn. So sin deire lei sin. Okay, sampla dó. Sa trí céine, cáimid smíad bhíann na termí cosúla seo. Now, tá X na an seo agus tá X na an sin. Ach, tá an X na an seo carnatha. Agus tá an X an seo i gcocht a 1. Okay, so sa trí céine bhí gan an seo X gan aon rud ann. Tá sé sin ag rá just tá X i gcocht a 1. So is féidir lem sin a chur isteach an seo agus an rud céine an sin chun a bheith sa léir. Tá sé cosúla rá 4 sin móda 4, but ní scríbhimid an 4 de gná. So X seasan sé le haig X i gcocht a 1, but just de gná ní scríbhimid é. So ní féidir lem X carnatha a himú le X. Ní féidir lem ach X carnatha a himú le X carnatha eile. So we have dó X carnatha, lúda 1 X carnatha a ríis, X sin X i gcocht a 1, lúda X sin chorm le lúda 1X. Okay, so mas má leat is sin bheith agat, lúda X carnatha is lúda 1X carnatha ba cheartta mar rá. So mas má leat an 1 chur isteach an sin, seans má go duine sé carr dit. So, dó X carnatha, lúda 1X carnatha sin 1X carnatha. Is féidir leat 1X carnatha scríb, is féidir leat just X carnatha scríb. Lúda 3X, lúda 5X. So lúda 3, lúda 5. Well, ribh dit smaoine faoi sin, smaoinigh lúda 3, lúda 5, chuir é san ábhán ó déine de ceann sin lúda 8. So lúda 5X, lúda 3X, sin lúda 8X. So sin an rud atá againn sin. Agus mar is gná lúda 7 an tarseach móda 3, so sin lúda 4. So is féidir leat é sin ógáil, nó is féidir leat just scríobh X carnatha ina aon ar gan an hain. Agus tá sé sin cearcolóir. So sin an freigra. Níl aon terma eile gur féidir lem a shimpliú.